Ca riɛr. Mëë dan ŋa̱cni ɣöö ɛ telephone dɔ̱diɛn ɛmɛ, but mëë cɛ ben kɔk ɛ telephone mi dɔ̱diɛn. Cɛ ŋot kɛ mi the same thing la kuɛ rɔɔdɛ repeat. So that mean ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛl ɛ tekä telephone. Dɔ̱ŋ cɛ tekä ɣöö telephone ɛ bɛ kua monitor ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mëë cä la̱r yɛ ɣöö ca yɛ monitor gua̱a̱th kɛl kärɔadɛ. Kua monitor wi̱i̱ni diaal. Ɛ ɣän ni share message dan. Kɛ nhiam ɣän go̱o̱r ɣöö bä yɛ kɔn wuɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ ri kɔn dɔ̱ŋ te thi̱n tämɛ mäni ji̱ ram nan dɔ̱ŋ bi liɛŋ ni walɛ. Gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ ci message mɛ cɛ tuɔɔk. Min go̱o̱r ɣöö bä yɛ wuɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ, ɛ ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ bi ŋä nɛn. Dɔ̱ bi ɛ nɛn, ɛ ram mi, in spirit, I am so defeated. Kɛ thok Nuäärä, I don't know, ɣöö dɔ̱ŋ dee kulɛ lar di. Raan mi ca yuɔr tieydu. Tieydu. Mi ca defeat. Then ni ruac ɛnɔn ruac kɛ ji̱. Bɛ jɔɔc ɣöö ni kä your spirit. Ji̱n ca defeat in your spirit. This is me today. Jɛn kualɛ go̱o̱r ɣöö nɛ ɣän bä yɛ wuɔ̱ɔ̱n mi wiaŋ ɣɔ̱n nɛn ruacɛ kɛ ruac mi, I am so defeated in spirit. Kä reason being, dɔ̱ŋ bi rɔɔd kulɛ thiec ɣöö why the Luke is so defeated in his spirit. The reason is this. A ruac a bä lat in tämɛ. Min bi ku thɔn kä so defeated in spirit. A ruac a bä lat in tämɛ. Cirkɛ min cä la̱r yɛn i̱ wän, kä la la̱r jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Mi ciɛ lɛ pälɛ wä bi message ni kä bikɛ share kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti. Please walɛ share message dɛ. Kä min go̱o̱rä wä bi message mɛ bi share kɛ jɛ. Ruac nan bä lat ɛ tämɛ. Dɔ̱ŋ ci ŋäc nɛn cä message cä jani mɛ nan. Cä lar ɣöö ja̱ŋ. Cä decide already ɣöö ŋu bɛ lɛl kɛ kui̱ Riek Machar. Ci mɛ ŋäc yɛn ɛ ɣän Gatluak ciɛ ran Riek Machar. Ciɛ ɣän supporter Riek Machar. But ɣän ɛ Nuäär. Min bä kulɛ thɔn ɛ walɛ la ɣöö so much defeated in spirit. A ɣöö ɣän ɛ ɣän Nuäär. Tämɛ ja̱ŋ cɛ decide ɣöö Riek Machar, Puɔt Kaŋ, kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, gar da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Cɛ decide ɣöö cikɛ nɛy ti bi luny kä kɔn. They already decided. Min kualɛ thɔn so defeated kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ first time ɣöö bä lat. Cäŋ ɛ dan ɛ ci kɛn decide kɛ nhiam. Mɛ bikɛ kulɛ bä dual kɛ reaction dan ɛ. A telephone bɛ rɛ gɛ. Mɛ buar mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, I don't know ɣöö bä ŋu lɛl kɛ kui̱ telephone. Cäŋ ɛ dan mɛ cä bɛ lat ɣöö gat Machar ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cu Nuääri jɛ liŋ a puc. But min kulɛ jiääk kɛ lɔcdä. Ɛ ɣöö cuɔp in pa̱t wee right away. Reaction ɛ ci react kɛ kɔn mëë ca language ɛ cä lat ni jɛ. Within one day. Nɔmɔ cua guiy almost 80, 100,000 people. But mëë ci ben ɛ buar thi̱n. A wee cu wec nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ bɛ pa̱t wee. Kɛ wee mëë ci ja̱ŋ ci dual. Cu nuɔ̱ɔ̱r cuɛ rɔɔd nyɔɔc nyuur. Cu jäŋ cuɛ step ni ti kɔ̱kiɛn. Cuɛ kɛ ku nyɔɔk go̱o̱r, cuɛ ku nyɔɔk go̱o̱r. Cuɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä thɛm ŋänɛ mɛ, bɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä thɛm ŋänɛ mɛ, bɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä thɛm ŋänɛ mɛ, bɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä thɛm ŋänɛ mɛ. Now ci jäŋ cɛ ben ɛ conclusion ɛ ɣöö yes. Riet ɛ dan ɛ ca lar nuɔ̱ɔ̱r kɛ 2013. Ɛ ɣöö mëë dan mëë la duer jäŋ ɛ kärɔa. Ɛ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ ɣän ɛ kä Jubɛ. Duŋ yɛ käm ni Riek Machar kärɔani kɛ duŋ 2013. Ci ko̱r mi ciɛ ko̱r ɛ dan cɛ dee tuɔɔk. Ja̱ŋ cɛ nɛmɛ cɛ understand tämɛ. Which is why cɛ ku decide tämɛ wä ɛŋu mi bɛ lɛl kɛ kui̱ Riek Machar. Gat dan dök ci bi luny kä kɔn. Mi dɔ̱ŋ tekɛ news ti cia nɛn about 3 day ago. Ja̱a̱ŋ tekɛ kä debate. Cikɛ tekɛ debate kä wä Riek Machar ba nä kiɛ ba lony kiɛ no. Tekɛ kä debate kä wä mi canɛ Riek Machar nä. Ɛŋu dee la reaction wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ? Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ca ku guarantee in tämɛ. Mëë ci ben nhial kɛ kɛ ɛ ɣöö mi wanɛ wä nä la vice president. Mi wanɛ wä nä la vice president. Tɛkɛ wec mi a ku kɔn support mɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Wec mɔ bɛ wä back out kä kɔn run. Kɛ ɣöö nɔ jäŋ nɛmɛ cɛ understand. Kɛ ɣöö jäŋ bi rɔɔd thiec ɣöö gari. Wi̱i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ wec mi la luäŋ US kɛ kɔn ben. Ɛ bɛ US bɛ full. Kä bɛ Russia bɛ full. Ɛ bɛ kä nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ wi̱i̱di kɛl kɛ a la̱t kɛ ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱. South Sudan lätdɛ jɛ nɔmɔ tämɛ. Cɛ US cɛ luäŋ kɛ kɔn ben cɛ full. Ɛ ɣöö bɛ believe ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn only ja̱ŋ mi naan bi South Sudan either bi ja̱ gɔaa kiɛ bi ja̱ jiäk. Ci US cɛ ko̱t kä nɔmɔ. Now cɛ gööl mi kuɛl ɛ go̱r puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Cɛ ku rɔɔd bi nyɔk ciaar nɛ tämɛ jɛn cɛ Russia cɛ nööŋ kɛ jɛ. Mi nööŋ ɛ Russia kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kɛn ca final decision. Cikɛ bi nhial kɛ jɛ. Ɛ ɣöö Riek Machar, gat mi cɔal ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam bikɛ dhil wä. Kuɛ la wä how banɛ respond kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri di. Mëë dan tekɛ three thing ti la lar yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ji̱ ram mi ca ŋi̱i̱c kä military. Ŋäc 3D. Detect, deter, kɛ defend. Mi no̱ŋ ja̱ŋ ɛ Russia kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ rɔɔdɛ bi defend i̱di. Kɛ ɣöö United States ŋäc kɔn ɛ ɣöö la kuɛ back up kä ji̱ right away. Ŋäc ja̱ŋ ɛ ɣöö US ciɛ reliable. Ciɛ reliable country. Kɛ ɣöö US la kuɛ based on US interest. But Russia mi go̱o̱rɛ wä bä yɛ luɔc jɔw yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. In case mi kui̱ history nɛmɛ. Mëë dan mëë kɔn Africa kɔn ɛ tekɛ wee bɛ tekɛ wee mi la independent. Tuɔɔk kä South Africa. Ala wi̱i̱ southern part of Africa. Ci la ni South Africa ala country kärɔɔdɛ. Zimbabwe ni ŋuni wi̱i̱ South Africa diaal tɔ̱. Kɛ kɛn dee kɔn cop ni kɛn then wi̱i̱ north. Mëë kɔn cop kɛ kɛ ɛ ɣöö kɛn cikɛ back up from United States during Second World War. Majority of them ca rɔ align kɛ ŋa, Kɛ Russia. Wi̱i̱ do̱ kɛnɛ kɔn cuɔp mëëdan. You know your history. Ɛn täämɛ mɛ ci ja̱ŋ ku ŋa̱c ɣöö cɛ ku ben kä final conclusion. Cɛ Russia cɛ nueŋ ɛn täämɛ. Ku jɛn the only way min an bi Russia bɛ succeed, min bi ja̱ŋ ɛn täämɛ bɛ succeed kɛ jɛ. Mi wɛɛr Riek Machar kɛ wä ber kɛ ŋa̱c mi wɛɛr kɛ wä nä. US jɛn ɛn thilɛ interest kä South Sudan. But te Russia tekɛ interest. Kɛ ɣöö bɛ mɔ go̱o̱r kɛ ɛ ja̱ŋ ɔ bɛ fulfill. US tekɛ interest kä ɣöö bɛ la players i̱di kä Africa. Bɛ ja̱ŋ bɛ luäk ɛ nɔmɔ. That's why ɛn täämɛ as a final thing kuɔ ɛn gua̱a̱th bäär mi nikɛ 2013, Ja̱ŋ was playing United States. Now ci Ja̱ŋ yɛ ku succeed. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wä kä final decision. Now cɛ ku decide ɣöö bɛ big gun bɛ ku nööŋ Russia. Especially world of technology today. Russia is more dangerous than 1940. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö cikɛ ben kä final conclusion. Ku la wee yɛn Nuer community, mi nan lar jɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä, ɣän Gatluak. I am so defeated in spirit. Ɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti la lat kɔn kɛ every single day. Mëë dan tɛkɛ ram mi ci ŋä thiec. Ɣän bä ciöt gɔɔk kui̱ ruac bä mention ɛ walɛ. Gat kui̱ ruac. Mëë dan ɛ cä ben raar kɛ idea of Nuäär ɛ kɛl, cɛ gaak kɛ ɣä, cɛ la, latdɛ ti ŋuan. Ciöt ɛ ka̱n ɛmɛ mention lat yio̱m ɛ lɛlɛ. Ku la guɛc jɛ ɣöö dɔ̱ŋ kärɛ liŋ ni jɛ gɔaa thilɛ riɛk. But tɛkɛ kɛl mi cuɛ lar. Cɛ wee Gatluak. Ma dee na bɛ ŋɔ̱ŋ ɛ walɛ tɔɔk kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Tɛni kɛ kɛn all these years. Ɛŋu mëë cɛ la jɔc kä social media? Mëë jiɛn kɛ kä social media, mëë dan. A ɣöö ɣän mëë dan, I was so defeated in spirit. Ku ɣöö ji̱ raan mi lat i̱ kɛl over and over and over again. Lär yɛ cië muɔɔri gaari. Wec gua̱a̱r. Nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Bɛ ben exactly. Kä ɣän mëë dan tɛkɛ mi bɛc mäth kä mi la lo̱kä. Ɣän cä realize ɣöö ni mëë cä campaign ni mëë cä tuɔɔk kɛ 2008. The more cä ben kä social media, the more bä group mi dɔ̱diɛn kä Nuer community bä mobilize wä wiaa mat rɔ̱dun, wiaa mat rɔ̱dun, wiaa mat rɔ̱dun. Na bikɛ ben la group mi di̱i̱t. Ɛn group mi di̱i̱t ɛmɔ bɛ ben raar. South Sudan nɛmɛnɛ, South Sudan nɛmɛnɛ. This is something that mi cä learn about me. Cin tämɛ mëë cä ben kä social media. Cä group ni ti di̱t, cä kɛ create, ti ca rɔ̱ create raar against, oh, Gatluak cɛ nɛmɛ cu lɛl, ca group ti di̱t ca kɛ lɛl, just kɛ wee bi kulɛ nyieny ni Nuääri nɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Nɔmɔ la kuäŋä defeat in spirit. Mëë kualɛ päli social media mëëdan. But mëë bi luny kɛ thi̱n, min kualɛ go̱o̱r wä bä Gatkui̱ Ruac bä mention kɛ jɛ. Ɛ wä ɣän thilɛ ɣä choice. Ɣän ɣä Nuäär. Ca ŋä dap la Nuäär. Bä li̱w la Nuäär. Mi tɛɛr riɛm mi jiäk a Nuäär jiɛn ɣä. Nɛmɛ thilɛ ɣä choice kɛ yɛ. Mi cäŋ ca ŋä defeat in spirit. A cä rɔ tɔ̱w gua̱a̱m, a cä rɔ tɔ̱w thi̱n. Bä dhil la luɔ̱ny jɔw. 'Cause there is nothing I can do. Mi cäŋ cä luny jɔw, ɛn gua̱a̱th ci luny kɛ jɔw ɔ, bä na bi mobilize, bä na bi mobilize, kɛ ɣöö ba ro̱o̱d in form, kä group ni kiɛn kɛ wrong reason. Then mɛ wee thilɛ choice. What can I do? Tɛkɛ mi cuali Clubhouse. Mëë wa päli jɛ, ɛ jɛn the same reason. Clubhouse ɛ social media platform mi gɔaa. Mi dee ti gɔw derɛ kɛ produce kuɛ jɛn. Cia bɛ kɛ public mi cärkɛ nɛmɛ. Dee yɛn dunun mi gɔaa, dee yɛn a kuk, dee yɛn a kuk kä thil ram mi dee ŋäc. But mëë wä nuɔ̱ɔ̱ri kac thi̱n kɛ cök da̱ŋ diɔ̱k. Ci Clubhouse cɛ fail kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r derɛ mi gɔaa derɛ produce to Nuer community. Bä lɛni la̱r yɛ walɛ. Mi cäŋ ci sound so defeated in spirit. But bä ŋot bä la̱r yɛ. Gar ci yɛn gar a IO. Tämɛ ri̱wdun kuɛ la bɛ bä gak kɛ nɛy. Kɛ ɣöö ɛŋu lat nɛy ti kɔn in ti nɛn nɛy kä mɔ. Ciɛ panɛ jɛn yɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛ Riek Gai Kok ɛ ci bɛ rɛy lɔkä kä kɔn. Rɛy lɔkä ciɛ duŋ kumɛ. Kä ni cia nɛn mɛ ruacɛ. Mɛ kulɛ gakä mɛ jiäk kɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Wut cual dee ŋuth ɛ latdɛ. Ɛ Riek Gai Kok. Ɛ jɛn ɛ kula ram ɛ ku kua̱r wa ami lɔkä. Kuɛ kɛ la mobilize kɛ wee ba wec lɔkä ba depend kä ja̱a̱ŋ. Kä ni jɛ Riek Gai Kok te rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Ɣän yɛn gar a IO. Nɛ kun cikɛ bi luny jɔw. Ŋäc yɛn ni gɔaa ɣöö 3 day ago ci Bol Mel, Salva Kiir kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ kɔn duɔl gölä. Mɛ bi kulɛ päl 3 day ago. A ɣöö Riek Machar mi canɛ ku ben kä final ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ ti biɛn. Ɛŋu dee kɔn thiec internationally? The only thing mɛ ci kɛn a wä jiɛ ɣöö mi dee kɛ wä thiec internationally ɛ ɣöö Riek Machar ŋot ɛ first vice president. And to do so, go̱o̱r kɛn a ɣöö bikɛ wä kɛ ci kɛn a go̱o̱r ɣöö tɛth ɛmɛ bikɛ bɛl internationally run. Kɛ ɣöö mäni wec mi a ku support ci mi te Uganda. Uganda kɛn a first vice president, kɛn a vice president yɛn kɛn a nä run dee rɔ back up. Dee wen nɔ mɛ cia lɛ lɛ i̱ duer. Cikɛ cu ben nhial kɛ concept ɛ ɣöö ba nä ba power kɛ. Ba kɛ kɔn woc ɛmääth i̱ ca kɛ woc la cualɛ immunity. Kɛ language duŋ government. Ba immunity mi nɛn yɛn, ci yɛn ɛ kɔn tekä United States. Mi nɛn ɛ Trump tɛk dɔ̱ŋ cia liŋ ni ɣöö is la wä na Trump, is it Trump is immune to crime. Kɛ ji̱n mi ji̱n kuɔr wei cäŋ ci tɛkɛ ti ba i̱ protect. A cäŋ ci crime i̱ di̱t ciɛ la ni di, lakin bi ti ri ba i̱ protect. Lar kɛ jɛ immune. Riek Machar tämɛ based on ta̱a̱ nan la lät kɛ government tɛkɛ ŋuɔ̱t ti dee protect kɛ jɛn ɛ vice president. But te rɔ ba kɔn woc. Cäŋ ba la wä nä run ba wä nä la citizen. A jɛn te jäŋ thi̱n tämɛ. Min go̱o̱rkɛ min liɛpkɛ ɛn tämɛ. Ko ja̱ŋ i̱ ben ŋä final decision. Min no̱ŋ ɛ Russia ɛ ɣöö bɛ deal kɛ Nuääri. Ja̱ŋ i̱ ben ŋä final decision ɛ ɣöö bɛ Riek Machar bɛ nä. But mi kuɛl ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö wi̱i̱di kɔn kua support ci mi te Uganda. Te mi Russia ɛn cɛ nööŋ. Luäŋɛ US ɣöö bɛ kɔn bi̱en. Cɛ US, luäŋɛ US kɛ ɣöö bɛ manipulate. Ala ɣöö te mi kuɛl ɛ go̱o̱r ɣöö lo̱k ɣöö mi biɛ wä bɛl run. Mi lo̱k ja̱ŋ ɛn tämɛ. Mi biɛ wä bɛl run kä support tɛrɛ kɛ wi̱i̱ni ti ri. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ja̱ŋ. A ɣöö cɛ luäŋ, a ɣöö bɛ US bɛ luäŋ ɛ blind fool. So that Bɛ cäŋ nan ci ku ben i̱ final decision. Bɛ big gun bɛ kulɛ nööŋ kula Russia. Then bɛ mi nan go̱o̱rɛ bɛ ku lɛl ku wee bɛ ŋu lɛl bɛ deal kɛ Nuäär. Nɛmɛ jɛn final phase ɛn te ja̱ŋ thi̱n ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti la lat kɔn ni ciaŋ ni ŋa̱c jɛ ɛn täämɛ Galuk ni ɛmɛ kuay latdɛ ŋa̱c jɛ bä te group mi barä wä lɛl. Ɛ Galuk cɛ nɛmɛ cu lɛl ɛnɛ. That's okay. I've been there before. Ku caŋ dap la Nuäär. Mi la Kuoth a jakä wä bä ŋɛc yɔ. Ɛ Kuoth la jiö ŋäcni duɔ̱ɔ̱rä. Cä bi päl pɛl. But ɛ wä bɛ kään ca wä liŋ ɛ nɛɛkɔ. Ciɛ duunä. Cäŋɛ dɛn ɛ ci Pilate. Mëë ca jiök Jesus. Jesus tëëkɛ duer. Jesus puɔ̱nydɛ tëëkɛ duer. Mëë cɛ ben la, mëë cɛ ben la conclusion. Ciɛ ŋa̱ni, ciɛ ɣän ciɛ raan Jesus dɔ̱ŋ bä nɛm bä dui̱r, lakin mi latdä mɛ jɛn la thuɔ̱kdɛ dɔ̱ŋ bä dui̱r ɛ ɣöö ŋa̱ kɛnɛ ŋa̱. Mëë cɛ ben ɛ ɣöö cɛ decide, cɛ ŋa̱c ɣöö Jesus thilɛ duer. Cɛ na jiök ga̱rɛ ɣän bä tet kä bä kɛ la. Bä tet kä bä kɛ la bia duɔth kɛ Yecu. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö Jesus thilɛ duer. Wut ɛmɛ thilɛ duer mi cä jiäkä jɛ mi dee lia̱a̱ cop. A kuɛ dunu lɔnä bia dunu nä. Kuan a Galuk ni dee raan rɔɔdɛ jiäk kä the same situation. A wee ca iliŋ a ciɛ muɔɔri, a wee ci ciɛ muɔɔri mi nan a la thuɔɔdɛ ca inɛn ɛ kɛn. Cɛ raan bi pen a wee bɛ lat. Kuɔmɛ bi na wä jiɛ runä. A kɛn nɛy ti kɔn bi wä diël kɛ jɛ bä. Ci rɔɔdu bi lɛ wä bɛl kä your spirit. Gat ɣän dee ŋuɔ̱ni wä du mi cä lat ni. Ci rɔɔdu bi lɛ wä bɛl. Bi ŋäcni jɛ wä ciɛ lat, yes. Ca liŋ, yes. What was the response from the community? Ca wä, ca man rɔɔdiɛn against you. That's okay. Bi Kuoth bi ɛ la tɛth lɔɔc. Ji̱n Kuoth. Janɛ ɣä puɔ̱nydɛ kä puɔlɛ. Kɛ ɣöö bä ti̱t bä ka latdä. A cäŋ bɛ kän cak lɛl a wä liŋ bä. Pä walɛ. Yes. A ɣän so defeated kä my spirit. A mëë cä lat cäŋ ëëdan. Kɛ yɛn weri. Ɣän ciɛ ran Riek Machar. Ɣän ciɛ ran IO. Wala wä gari. Riek Machar a gan wärä. Mi tëëk ram mi dee Riek Machar mi dee jɛ nä. Dee a Nuäär kɛ ɣöö Riek Machar cɛ dhɔn wärä yɛ destroy in favor of South Sudan. Gari wä ɛn ja̱ŋ ɛ dan ɛ ca kulɛ moc kɛ favor Riek Machar. Ɛ jɛn dee lɛ bi lar ɛ wä bi Riek Machar bɛ nä. Gat ɣän Galuk cä dee mɛ mat kɛ, cä dee mɛ mat kɛ nɔmɔ. Mëë cä lat cäŋ ɛ, cä ŋa̱cni wä ci nɛy ti ŋuan cɛ wä lɔcdiɛn ɛ puc nɔmɔ gɛɛr. But within one week, kɛ the same people dee ca ruac mɛ ca liŋ. Cuɔ U-turn cuɔ lɛl. Cukɛ fight against Nuäär ɛ kɛl. A wee concept of Nuäär ɛ kɛl a wee meaning dee leŋu. Ɛ kuɛn ɛmɔ lɛ produce kɛ jɛ cuɔ päli ɛ tɛny inɛ. Ku la wä wec Nuääri. Bi la te cieŋ kɛl ɛn ba ram mi ciek ɛ ba knock down. Ca bi knock down physically. Lakin kä spirit. Cien Galuk la kuaŋ knock down in my spirit. Ɛ Nuer community. But mi cä wä tɔɔy, mi cä wä niɛn, bä rɔ wä thiec ɣöö ɣän ŋa? Bä rɔ wä jiɛc ɣöö ɣän Nuäär. Bä rɔ wä nyɔk jiɛc kä my own defeat. Bä luny kä Nuer community. Why? Kɛ ɣöö this is the only me. Kɛ ɣöö ca ŋä dap la Nuäär. Ɣän gat Nuäärä. Bä wäni. Tɛ ram dee gua̱n ni? No. Tɛ ram dee man ni? No. Dee wec Nuäärä dee pa̱a̱r inɔ. Cä wec Nuäärä cä bi kun. I̱ kɛ ɣöö wec Nuäärä näk ɛ rɔɔdɛ. Ɛ mi ci kulɛ wee no̱o̱ŋ ɛ jɛ, no̱o̱ŋ ɛ jɛ thuɔ̱k bɛ kɔn bɛ nään ni puɔ̱nydu. Ji̱ ram nan kuël ɛ no̱o̱ŋ thuɔ̱k. Ci wec Nuäärä cä bi kun. Ci nɛy ti kɔn ca wec Nuäärä ca kun. Mɛ nɛn ɛ kɛ na kɔn cuɔr a lɛɛni. Na Riek Gai Kok-ni. Na ŋa̱ni. Tha̱a̱ŋkiɛn. Kɛ nɛy ti ca wec Nuäärä ca kun ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn. Kɛ nɛy ti ca wec Nuäärä ca kun ɛ kɛn. Kuɔ̱mi nɛn ɛ kɔn cuɔr a lɛ as a good example. Kɛ 2014. Ɛn cɛ la̱r kɔn riet ɛmɔ jɛn ku kɔn youth mɛni walɛ. Garɛ kɛ yɛn Nuääri. Ja̱ŋ ɛmɛ cɛ decide wä bɛ Nuäär bɛ destroy. Kuɛ la wä kɔn nɛy tiee mi wanɛ wä thɔl kɔn. Ca bi luäŋ gaat kɔn. The same kɔn cuarɛ lɛ ɣän jɛn ci Nasir bi dee. Kɛ ɣöö jɛn ca defeat in spirit. Ca defeat ɛ Nuer society in spirit. Ɛ cäŋ bɛ ka̱n wä lɔcdɛ. But kɔn nɛy ti kɔn ɛ deal kɛ situation ɛmɛ. I can understand. They understand ɣöö why ci kɔn cuarɛ lɛ ca defeat in spirit. Ku la wä ɣän ram mi ciɛ ɣä cä dee la̱t. Pä wec gua̱a̱r mi nööŋ ɛ yiëë walɛ. Cɛ gɔaa wä ken telephone kɛ rɔ mal gek. Ɛ wä ja̱ŋ cɛ decide wä Riek Machar. Ci ram bi luny kä kɔn. Yes, ba celebrate Nuäär kɔn in ɛn guic kɛn ɛ wä riɛkdiɛn i̱ Riek Machar. Ku la wä mi la riɛk jɛn ɛn. Ba celebrate kɛn, lakin ba bɛ tɛr ɛ gaatkiɛn. Bi gaatkiɛn kɛn ɛ di kua celebrate ɛn tämɛ, ba bɛ thiec wä ɛŋa mɛ nä Riek Machar. Ku mɛ nak ɛ Ga̱a̱c Tut ɛ. Mëë näk kɛ Ga̱a̱c Tut ɛ ja̱ŋ. Tɛ Nuääri jäl kɛɛl kɛ Ga̱a̱c Tut, tɛ Nuääri jäl kɛɛl kɛ Gäräŋni. Kä guɛcɛ yan ɛ bi tɛɛr in duŋ Ga̱a̱c Tut kɔn diaal. I'm very sure about this. 1991 was a result of Liak Ga̱a̱c Tut. Mäni ji̱ ram ɛ mi guic yɛn tämɛ. A ɣöö gatdu mi ca alɔ yɛn ɛ di kɔn tɛth lɔcdun ɛn tämɛ i̱ Riek Machar a näkɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö gatdu bɛ na bi thiec ŋa mɛ näk Riek Machar. Ŋäcni ɛ gɔaa nɔmɔ. Liak Ga̱a̱c Tut. A jɛn ɛ bi tekɛ result duŋ 1991. Ŋäcni ɛ ɣöö mi tɛth lɔcdu walɛ tɛ Riek Machar ba näk ja̱a̱ŋ. Ŋäcni ɛ ɣöö gatdu bɛ ja̱ŋ bɛ bi thiec ɣöö bɛ group bɛ nɛy ti diaal kɔn ko̱o̱run gatdu nɔm ba Nuäär. Bɛ na thiec mëëdan la liɛŋ ɛ tɛ kuäär mi cua Riek Machar ŋa nɛ yɛn i̱. Ba jiɔ ja̱ŋ. Kä ja̱ŋ mɔ tɛ kɛɛl guurni. Bɛ ja̱ŋ thiec ŋu mëë ni Riek Machar. Bɛ thiec. Fɛ ɣän. Although ɣän ram mi ca defeat in spirit kɛ ta̱a̱ Nuer community. Bä ŋot kɛ mi latdä jɛ nɛmɛ. Final word. Word dee jiö yɛ Nuäär ɛ kɛl. Cɛ kula cieŋ dee nɛmɛ. Nɛy ti kɔn cia understand wä Nuäär ɛ kɛl. Mi dee lar ji̱ from today. Prepare yourself. Mi ji̱ ram mi ciɛ liŋ a wee. Ɣän gat Nuäärä. Rial rɔɔdu kä. Rial rɔɔdu kä kɛ ɣöö a ji̱ ca mam a ja̱ŋ a nyɔk. Te mi dee mɛ ca nööŋ kä Russia. Guɔlɛ ɣöö Nuäär ram mi la riak kä ko̱r. Ja̱ŋ in tämɛ cɛ ŋäc ɣöö mi wee Riek Machar mi wee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi Nuäär bɛ riak mäni Nuäär mi a nɔk jɛn ɛ bɛ riak run ɛ bɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Ɛ ɣöö bi na kulɛ diëël ɛn ɛmɔ. Ma ci ɣɔw te new technology. Ca drone jakä nööŋ. Kɛ Russia bikɛ ben operate. Just simple like that. Mëë lo̱k ɣöö bä ruac kɛ kui̱ Mayɔm. Wuni wee tɛkɛ ti diël kɛ nɛy ŋäc nɛy ɛ ti ri wee bekɛ. Mi ci nɛy wee la nɛy kɛ. Bɛ wä te group bi wä ni yɛn kä Facebook. A Galuk, Galuk, a Galuk. Liŋ yɛ kä ŋa. Okay, that's fine. Min dee lar yɛ yɛn dhɔl kä Panyijiar. Kä Koc County. Kä Mayɔm. Min dee lar yɛ yɛn dhɔl kä Pangak. Kä Yöt. Yɛn dhɔl a kɔn te kä Laŋken. Yɛn dhɔl a kɔn te kä Köpɛ. Yɛn dhɔl diaal tin dɔ̱ŋ te kä Nasir. A wänä kä Lɔŋ a Cuk. Rial a rɔɔdun kä. Ja̱ŋ cɛ decide wä dhɔn wärä bɛ destroy. Kuɛ la wä gari. Ŋa̱c jɛ wä canɛ tekɛ problem kɛ kɔn ji̱ raar. Kɛ ɣöö ni walɛ ma ci na kulɛ wee wä na kä action ɔ. Bi wä ŋuan ni nɛy ti kɔn ɛ yuɔ̱ɔ̱k ni yio̱w. Ba raan jɛ kä kut da̱a̱r rɛw. Hey, yɛn ni lɛ̈ɛ̈l yɛn ɛ ba wudun confuse. Ciɛ mëëdan. Mëë ci kun a thɛr mëë cɛ tuɔɔk. Ɣän Galuk. Mëë kual gäni telephone ëëni. Cuɔp kun nɛŋ ni bɛŋ ni kad ni telephone kɛ bɛŋ. Ala yio̱w di ki̱ dollar la thuɔ̱k kɛ Friday. Yio̱w di ki̱ dollar la thuɔ̱k kɛ Friday kɛ telephone. Just telephone kärɔadɛ. Yio̱w di ki̱ dollar. Mëë lɛ̈ɛ̈lä ɛ ɣöö dhɔl diaal. Mëë kulɛ bi raar kɛ word Nuäär ɛ kɛl. Dhɔl diaal. Ti la kuäär White Army cuɔkɛ luäŋ kɛ connect kɛ tekɛ ni kɛ telephone cuɔkɛ moc ni kɛ forum kä Facebook. I mean kä WhatsApp. Kan mi lar yɛ yɛn Nuäär ti raar. Mëë wä Nuäär ti raar mëë wä kac thi̱n kɛ cuɔ̱ŋ ŋuan kɛ yio̱w kɛ bi̱i̱l kɛ whatever. Cuɔ̱ŋ plan mi wä destroy. What was the result? Ci Nasir ɛ pɛl. What was the result? Ca Pangak ca destroy. Ko ca dhɔl yak bi luäŋ ɛ dääni. Ca dhɔl yak bi luäŋ ɛ dääni. Ɛŋa mëë bi dhɔl bi da̱a̱k mëë nɛnɛ kɛ kuɔl gaak kɛ wut cɔal Kur Bayo kä United States. Nɛmɛ wat ɛ dhomini. Ku dhɔl diaal la kuäär a White Army wi̱i̱ wër ëë bä lɛ ɣöö cuɔɔk kɛ luäŋ ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Ɣöö na bi respond to Ja̱a̱ŋ. Cu Nuäär community kä United States cɛ bi ɣöö no. Nɛmɛ ciɛ ko̱r ran kɛ Ja̱a̱ŋ. Cuɛ language mi ciɛ language ɛ kual lat Riek Gai Kok pan cuɛ lat. Nɛmɛ duŋ ji̱ Nathir. Thilɛ mi naŋ Lɔw thi̱n. Thilɛ mi naŋ Gaa-jaak thi̱n. Nyieeny ji̱ Nathir ciɛ nyɛ liɛc. Ɛ kɛn nyieeny ɛ kumɛ tɔ. Yɛn ji̱ Ulaŋ cia di thi̱n. Na te kɔn wi̱ni in temɛ mëë cia nɔmɔ kupɛ lɛl. Ku la wee yɛn Nuäär ɛ kɛl. Min dee la̱r yɛ. Ci ɣän tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuäär ɛ kɛl kä Africa. Whether ɛ Kenya, whether ɛ South Sudan, whether ɛ Sudan, whether ɛ Ethiopia, whether ɛ Egypt, ɛ Libya. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti gat Nuäärä thi̱n ɛn tämɛ. Kä Africa kɛɛliw. Cɛ understand wä meaning of Nuäärä kɛl ɛlɔ̱ŋ. Especially ciɛ yɛn nɛy ti kɔn tin cia understand. Mɔ bɛ temi bi ba lät kä Gat Macar ja̱ŋ ɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn diaal ci kɔn ji̱ IO, but kɛ kɔn gaat Nuääri. Nɛmɛ decision dan. Mi wa kɔn wä nyɔ overpower ɛ Nuäär community. Ciɛ mëë ca bi lät kä kɔn ni mëë ca kuäär White Army diaal yakä ni gua̱a̱k kɛl yaŋ wä ya lɛl. Cuɔ bi destroy Nuäär community, okay. Canɛ rɔ̱dan bɛl run, we did our best. Ɣän ni ji̱n mi ji̱ ram mi mi lot ni jɛ ciɛ mi lot yɛn ni jɛ kä Nuäär ɛ kɛl. Rial rɔɔdu kä. Prepare ciɛ mi la lar kɛ English ɣöö prepare yourself for the worst. We don't know how it will end, but prepare yourself for the worst. Ja̱ŋ jɛ decide. A wä Gat Macar bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Already cɛ decide. A kui̱ wä lat di run kɛ ɣöö kɔn ji̱ Nuäär ɛ kɛl. Ci kɔn ji̱ IO. Ci kɔn ji̱ whatever party. Kɛ kɔn Nuäär. Mɔ bi gat Nuäär ɛ kɛl ji̱ ɣöö. Cɛ kɔn ji̱ kɔn diaal. Ɛ ɣän ji̱n. Rial rɔɔdu kä. Ja̱ŋ cɛ decide. Ɛ ɣöö dhɔn Nuäärä bɛ destroy. But min göörä ɛ ɣöö bi kulɛ lɛl. Be careful. Kɛ scammer. Ala Nuääri ti kɔn car jakä scammer. Bi raan ben ta̱a̱ kɛ party mi cɔal i̱ South Sudan.